Selanjutnya yang bertindak sebagai imam atau khotib pada Jumat kali ini yaitu Al-Ustadz Imam Hambani dan sebagai Bilal Al-Ustadz Ahmad Fauzi. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan na'imin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Ja'alna Allah wa iyyakum minal 'aidin wal faizin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun, fattaqullaha wa athi'un, innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh, hadza siratum mustaqim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat Masjid Al-Falah yang semoga semuanya mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Semoga mendapatkan maghfirah, ampunan, dan dibebaskan dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dalam satu hadis riwayat Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak." Wahai Rasulullah, katakanlah kepadaku di dalam Islam satu perkataan yang aku tidak akan bertanya lagi kepada siapapun kecuali kepada engkau. Jawabnya Rasulullah, qul amantu billah thumma istaqim. Katakanlah, amantu billah, aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, thumma istaqim, kemudian beristiqomahlah. Ma'asyiral hadirin, perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjaga keimanan tersebut dengan mengistiqomahkan, dengan istiqomah beriman sampai akhir hayat. Orang yang istiqomah di dalam imannya akan diberi anugerah yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Sesungguhnya orang-orang yang sudah berkata
Tuhanku adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian istiqamah menjaga keimanannya, maka malaikat akan turun kepadanya dan memberi kabar gembira. Janganlah takut, janganlah bersedih, bergembiralah dengan surga yang sudah Allah siapkan buat kalian. Ma'asyiral hadirin, di dalam tafsirnya istiqamah, para ulama tafsir memberi penjelasan ada 3. Yang pertama yaitu istiqamah di atas tauhid, keimanan. Diterangkan di dalam kitab Hilyatul Auliya, falam yusyriku hatta matu, tidak menyekutukan Allah sehingga meninggal dunia. Yang kedua, istiqamah di dalam ketaatan, di dalam menjalankan, menunaikan kewajiban-kewajiban yang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, istiqamah ikhlas beramal hingga maut menjemput. Dari 3 definisi istiqamah yang disebutkan di atas, mudah-mudahan memberikan motivasi untuk semangat kepada kita semua meningkatkan keimanan dengan menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, baik berupa ibadah-ibadah wajib maupun ibadah-ibadah sunnah, sehingga keimanan kita semakin hari semakin meningkat dan kita menjadi hamba-hamba Allah yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Masih di bulan Syawal pertengahan. Kiranya masih layak kita untuk saling mengucapkan mohon maaf, saling memaafkan dan mendoakan ja'alanallahu wa iyyakum minal a'idin wal faizin. Mudah-mudahan kita semuanya oleh Allah diampuni dosa-dosa kita. Mudah-mudahan kita semuanya oleh Allah diberi keistiqomahan di dalam beribadah yang sudah kita latih, yang sudah kita digembleng di bulan Ramadan. Puasa tidak berhenti, walaupun itu puasa sunnah. Membaca Al-Quran masih lanjut, dan kita tetap memohon berdoa kepada Allah. Doa masih diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyambung silaturahim terus kita galakkan. Marilah kita mempererat tali silaturahim dengan sesama muslim, dengan sesama saudara, sedarah, senasab, seperjuangan, dan bahkan sesama rakyat bangsa Indonesia. Karena dengan menyambung tali silaturahim, saling rukun dengan sesama, akan menjadikan khusyuk di dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita selalu baik dengan teman, dengan orang-orang yang ada di sekitar kita, salat kita, ibadah kita akan menjadi tenang dan khusyuk. Dan Allah akan memberi anugerah kepada orang yang selalu menyambung tali silaturahim. Di dalam satu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba ayyabsutalahu fi rizqihi wa ayunsalahu fi umurihi fi atharihi falyasil rahimah." Rawahul Bukhari. Barang siapa yang kepingin diluaskan rezekinya, dipanjangkan umurnya, sambunglah tali silaturahim, sambunglah tali silaturahim. Yang pertama yang harus kita fahami adalah Allah akan memberikan keluasan rizki kepada hamba-hambanya yang selalu menyambung tali silaturahim. Rizki di sini artinya sangatlah luas. Bukan hanya uang yang banyak, harta yang melimpah saja, tapi dengan ketenangan kita bersilaturahim, baik dengan siapa saja, sehingga hati kita menjadi tenang, menjadi adem dan sejuk. Kita diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah merupakan rezeki yang besar, yang luar biasa. Apalagi diberi kesempatan untuk bersama-sama beribadah kepada Allah.
rizki yang luar biasa juga. Kemudian kita bisa beramal solih, bisa bermanfaat untuk orang banyak. Anfa'uhum linnas, memberi manfaat kepada siapa saja. Walaupun kita sudah meninggal dunia, kebaikan-kebaikan yang kita wariskan akan terus sampai hari kiamat insyaallah, amin ya rabbal alamin. Dan itulah arti dari hakikat silaturahim. Menyambung silaturahim tidaklah gampang dan tidaklah mudah. Terbukti yang terjadi pada diri kita, yang namanya menyambung adalah menghubungkan sesuatu yang mungkin sudah ada keretakan atau bahkan putus, sehingga kita menyambung. Itu tidak gampang dan sulit. Terkadang kena pengaruh rasa ego, takabur, sombong dan lain sebagainya, sehingga sulit untuk menyambung tali silaturahim. Makanya pahalanya besar luar biasa. Maka orang yang menyambung silaturahim, Allah akan memberikan anugerah umur yang panjang, yang akan memberi anugerah rizki yang luas. Tapi orang yang tidak mau menyambung tali silaturahim dengan sanak saudaranya, di dalam hadis lain muttafaqun alaih, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannata qati'un ay qati'ar rahimin. Tidak akan masuk surga orang yang memutus tali silaturahim. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Orang yang akan disambung tidak mau atau tidak mau menyambung, sudah disambung ingin memutus kembali karena ada satu masalah, sehingga orang tersebut tidak bisa menyambung dengan sanak saudaranya. Inilah kelak yang tidak akan bisa masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang masuk surganya Allah, orang yang tidak punya masalah baik dengan Allah Subhanahu wa taala maupun masalah dengan sesama. Allah Tuhan yang maha adil, yang tidak akan menzalimi kepada hamba-hambanya. Ada satu kisah yang dimuat oleh Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Suatu saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bercengkrama duduk bersama para sahabat. Kemudian tiba-tiba baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum sehingga kelihatan giginya. Kemudian Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bertanya kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta wa ummi ma adhakuka ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, demi ayahku dan ibuku, apa yang membuatmu tersenyum? Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita, kelak di yaumil qiyamah ada dua seorang hamba yang bersimpuh menghadap Allah Subhanahu wa taala. Di antara keduanya ada yang melaporkan saudaranya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia berkata, wahai Tuhanku, saudaraku ini dulu di dunia pernah menzalimiku dan pernah menyakitiku. Untuk itu hari ini, wahai Tuhanku, saya minta ganti. Kebaikan-kebaikannya tolong berikan kepadaku, kata seorang hamba tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian menyampaikan kepada orang yang katanya menzalimi, wahai hambaku, kamu katanya menzalimi saudaramu yang ada di sebelahmu. Sekarang dia minta ganti. Kebaikanmu tolong berikan kepada saudaramu itu. Apa jawabannya? Wahai Tuhanku, semua kebaikanku sudah habis. Disampaikan oleh Allah kepada saudaranya yang ada di sebelahnya yang melaporkan, wahai hambaku, kebaikan saudaramu sudah habis. Apa yang kamu lakukan? Wahai Tuhanku, katanya, untuk itu dosa-dosaku, kesalahanku berikan kepadanya sebagai gantinya. Sampai di sini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam matanya berkaca-kaca, tidak kuat menahan air matanya dan menangis, dan beliau bersabda bahwa pada hari itu adalah hari yang mencekam. Semua manusia berharap kesalahannya, dosa-dosanya ada yang memikulnya, karena semua itu akan
menahannya untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Semua merasa ketakutan. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meneruskan kisah. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada hambanya yang melaporkan saudaranya, "Wahai hambaku, angkatlah kepalamu, lihatlah di atas." Kemudian hamba tersebut melihat ke atas dan melihat bangunan surga yang megah yang terbuat dari emas, yang dikelilingi emas, yang singgasananya emas, yang ditretes perak, berlian, dan megah sekali. Kemudian seorang hamba tersebut penasaran, "Wahai Tuhanku, itu surga milik siapa? Milik Nabi siapa? Milik Siddiqin siapa? Milik syuhada siapa?" Kata Allah, "Milik siapa saja hambaku yang mampu membelinya." Kemudian orang tersebut bertanya, "Wahai Tuhanku, siapa yang mampu membeli harganya?" Allah menjawab, "Kamu pun mampu untuk membelinya." Dia lebih penasaran lagi, masa saya bisa membeli surga yang begitu indah? Kemudian bertanya, "Dengan apa wahai Tuhanku saya harus membeli surga itu?" Jawaban Allah, "Dengan memaafkan saudaramu yang ada di sebelahmu, yang kamu katakan dulu pernah menzalimimu, pernah menyakitimu." Kemudian orang tersebut berkata, "Untuk itu aku maafkan semua kesalahannya wahai Tuhanku." Allah berfirman, "Pegang tangannya dan ajak dia masuk ke surga bersamamu." Ma'asyiral hadirin, sampai di sini baginda Nabi berfirman, "Ittaqullah." Bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan mempersatukan kalian. Umatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk itu marilah kita saling memaafkan. Marilah kita saling berdamai. Ketika kita pernah berbuat salah, pernah menzalimi dengan saudara kita, marilah kita mohon maaf dan saling memaafkan. Andaikan ada saudara kita yang pernah menzalimi kita, marilah kita maafkan, sehingga sampai akhir hayat kita menghadap Allah SWT dalam keadaan bersih, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. اللهم صل وسلم وزد وعظم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد، ورضي الله وتبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله الذي عمت رحمته وجلت وأظهر دينه لنكون على نعمه تجلت وتأبدت. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد معترف بتقصيره على عظمته التي تبينت وتوضحت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أوضح سبيل السعادة لأمة أطاعت وارتقت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن التقوى منبع السعادة الدنيوية والأخروية. فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقضي الحاجات إنك على كل شيء قدير اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون